Apatu tabwera ndi update yokhudzana ndi imfa ya malemu Victoria Bobe zilipotani pakanali panopa. Kodi akathiyali amene anapanga chipongwe chimenechi agwidwa? Tukambalizo malinga ndi kunena kuti apita mukhito adakamba okha kuti adayiuza polisi ichite kafukufuku ndipo lipoti likhale lililede pomapita 1 week kuti kodino apeza zotani za akathiyali anthu oyipa amene anapanga chipongwe chimenechi. Lero apita mukhito abwera ndikuzapereka ripoti kuti zili motani. Akunena kuti anthutu ambwandiridwa angapo ndithu ndipo ndoti akusungidwa ndithu m'manja mwa polisi namafinyidwa zofinyidwazo kuti mwina mwake aulule bwinobwino. Ndipo akunena kuti maina anthu amenewa alipo ndithu kagulu sawatchula pakanali panopa chifukwa chonena kuti akafukufuku adakachitikabe. Komano polisi ikuyesetsa ndithu kuthamangitsa zinthu chifukwa akunena kuti ambwandira ndithu kagulu ka anthu akuthamangitsa zinthu cholinga chonena kuti apange finalize china chilichonse akatero ndi kuti tidzabwerano ndi mayina aja tidzadziwe kuti kodi ndandani nanga kuti kodi nchifukwa chani anapita kukapanga target kukapha mzimayi osalakwa ngati amene uja, mzimayiso ofunikira ngati uyo fatu mzimayi uja analofunikira and situzozoti anamupha chifukwa chani akaulule zinthu ngati zimenezozo. Ayi mmene moto ndi mmene zilili. I think that's good. Ngakhale besi tinamve mayinawo ife tikungoyembekeza kuti masiku ochepa chabe tikhaye tikumva kuona kuti oda anthu onda andana amenewo tiaone anthu oyipa ngati amenewo, nkhandwe za anthu ngati zimenezozo tizione kuti kodino zimaoneka bwanji ndi zimalingalira chani kukachotsa moyo wa mzimayi osalakwa ngati amene ujayi. Pokamba apita mukhitho akunena kuti akuti kulitu kuteko anthu ochuluka kwambiri amene akubwera ndi maumboni ndi maumboni ozikuoneka kuti iyayi mamulomozana amenewa mwina mwake ziavuta kuti athawe milandu imeneyi. Maumboni ndi akukhutuka ndithu onena kuti anthuwa zikhozo wayipirapo. Ayi zimenezo ndi zimene zimafunikira chifukwa ndi kuti sizinaende bwino pamene paja sizinaendepo bwino ndi tinayibweretsa nkhani kuzaifotokoza kuti sizinaendepo bwino. Kungokamba mokumbutsana mayi Victoria Bobe ndi ajaru adaomberedwa kuchigumula akuba atagumula mpanda wa nyumba yawo nalowa nyumba adayitochola chitseko ndikafika umene kuja nkupezeka zonena kuti chano mankakamiza mamuna wawo apatse ndrama, mamuna analibe ndrama basi ndikulanda laptop ndikuwaomberanso pamutu mpaka na amayi aja adatisiya. Okamba nkumakambabe zochuluka kunena kuti nchifukwa chani kodi mzibamboyi nanga wasiyidwa ndi moyo kungopaga tagiri mzimayi muti chimachitika ndi chani amene oro adali makomenti amene anthu munkasiya ndipo tinkawerenga. Pano tinganene kunena kuti ndifunso lomwelo limene anthu ambiri ali nalo chifukwa sizimapanga sense yayi, does not make sense. Mu nyumba muja ngati panali munthu amene amenera aphedwa oyambirira adakakhala bambo chifukwa chani takanena kuti mwina mwake amalimbana nawo akubaja. Koma ndiye kuti kodino kuti akamuphe mzimayi ameneyi kukasiya bambo uja chimachitika ndi chani? Apo ayi adakapha anthu onse ndeti tidakadzozota chichi chidaliko. Koma kodino pokangopha mzimayi yekha uja kungonsankhulako mzimayi yekhayo muti kodino awasadali ma hitmen. Idea imeneyo ndi imene yakhale kumapanga play mutu mwangamu kunena kuti awatu akhoza kukhala kunena kuti adali anthu otumidwa kuti akaphe chifukwa pala anthu ena ake omwe ganyo wawo ndongopita basi ukapha amatumidwa ndi anthu ena ake ndifuna mukandiphere wakuti akapita ndalama zanu ndizi. Nchifukwa chake mnyumba muja po zotenga zonse zimene adatenga adangotengamo chani laptop yokha. Mwayiona mudali zinthu zosiyanasiyana katundu osiyanasiyana amene muja mudali mafoni zina zoterozo bwanji adangothamangira kukangotengapo laptop yokha ndikumupha mzimayi yekhayo osatinso kuti kulimbana ndi mzibamboyo ayi opanda kunkandakanda kapena kuti anamenya anakomoka kukangombera mzimayiyo mukuti kodi anthu amene wasadatumidwe. Idea yotu imene imayendera mmutu mwanga idali yonena kuti zikhoza kutheka kunena kuti amayiwo amalinga ndi kunena kuti amapanga zokhudzana ndi zachipatala anali munthu wodziwika bwino kaya mwina ena ake amatchera ndale kaya zidakhala motani komano mwina anthu ena ake samaonera bwino amafuna atawachotsa adatuma anthu otumidwa adalandira ndalama zawo mwaganyu kupita kumene kuja
samafunikiraso ndalama iyayi chifukwa ndalama adalandira kale, samafunikira kubaso katundu wina aliyense chifukwa ndalama zawo bwana wawo amene adatuma ndiye kuti mwina mwake adawapatsa kale. Laptop ija idali yonena kuti no ningotenga ichi chokaonjezera pa ndalama zija basi chinthu chomwe sichingandilemetse pothawa. Zosayenda ulompang'ono pomwe tinkakamba nthawi imeneja kumanena kuti mayi Victoria Bobe nzothekatu kunena kuti mwina mwake adali ndi ana. Ndizoona amayi aja adasiyana ana achichepere kena kosoka m'manjaso ngati yawo. Ana amenewo ndiye kuti kumakula opanda mayi, nkhani zake ena ake basi kupangirana maupo kupita kukapha chani. Ayi polisi kachita kafukufuku tikhala tikumva bwinobwino kuti kodi ndi ndani nanga zidakhala motani adakawapha amayi wapa zifukwa zotani. Update yomwe timafuwa tibweretse ndi imeneyo. Ngati muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi ena aliwonse mukhoza wayika mu comment section kuwayika molemekezanso maganizo anzathu. Mwina tidzingomaliza pano kunena kuti ifetu kwathu kumangopemphererabe kunena kuti no amayi amenewa mzimu wawo uwuse mumtendere, komanso ndiye kuti anthu amene adasiyidwa anatuni nawo achibale amunawo onse amene adasweka mitima ayi ndithu mulungutu achilitse mitima yosweka. Mulungu abweretse mtendere ku mitima yosweka, abweretse chitonthozo ku mitima yosweka. Pepani kwambiri. Maganizo ayikeni mu comment section molemekezanso maganizo anzathu akutitu.